banta jaŋ to, i fanaŋ ka a lamoyi WhatsApp groupoolu to. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Families of migrants killed under Jammeh sue Gambia and Ghana. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le la moolu faata, meŋ ye a loŋ ko migrantoo le mu i ti, i be naata nuŋ Gambia jaŋ puru ka taa tubaabuduu, Yaya Jammeh la mararoo time. I ko de saayiŋ de, hani saayiŋ i maŋ i dahaa de, i ye Gambia mansakundaa aniŋ Ghana la mansakundaa, i ye i samba kiitiyo la le. Kiiti jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i be muŋ ne kaniŋ kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la député doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ diyaamuta de, President Barrow kumakaŋo meŋ fo, ɲiŋ road funding meŋ mu kodoo ti meŋ ka duŋ siloolu kunna taariŋ. President Barrow diyaamoo meŋ fo a ye députélu kaŋ. Député doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta. A ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la de, i ko minister meŋ ye a loŋ ko ate le maata balaboo ɲootoo la aniŋ fondinkewolu, wo siita baake kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo koleyaa kuwo la, ka wo le soto a la ministry. Jumaa le mu ɲiŋ ti, walla muŋ koleyaa kuwo le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko Senegal de, kaabakuwo fintita jee, tumoo meŋ na kuuraŋo boyita Senegal, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a kunnaa feŋ loŋ. A ka finti moolu daa le bala, aniŋ dulaa koteŋolu to, i baloo bala. Muŋ kuuraŋ ne mu ɲiŋ ti, aniŋ i be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ a la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Lieutenant Colonel, meŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ, i ka a fo a ye Mendy, a taata Truth, Reconciliation and Reparation Commission, jamaa ye a loŋ, TRRC ti. A ye a la kara kuwolu yitandi, walla a ye woosiidaalu yitandi jee, a ye bataa meŋ soto NIA bulu biriŋ i ye a arrest nuŋ. A ye wo niŋ muŋ niŋ muŋ ne fo TRRC, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la judicial employee, walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be luwaa la bundaa la, aniŋ tiliŋo niŋ kiitii buŋolu. Tumoo meŋ na niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i siita i ko i te dookuu ke la. I ko saayiŋ de, i ye a kumfaa le. Tumoo meŋ na kumakaŋo walla president la office ye a daa bula ɲiŋ kuwo kono. I ye muŋ niŋ muŋ ne saatee, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la former minister de, a ko wo le faŋo ye n duku, a ko a be n duku la puru ŋa taa ŋa wuli ye a fo Sadio Fofana la kuwo to kiiti buŋo la. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ minister jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko mooroo faŋ, wo le ye a fo ntelu ye ko Yaya Jammeh la waatoo banta le, 2006 coup d'État meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Moori jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ jumaa le ye ɲiŋ fo. A ye a fo mintoo ye, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Awa, baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, n be a kumaasi la daameŋ na, a kankulaata le, ka a fo tiya sanjaanoo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te mee la a be kumaasi la bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ i ye a fo, i ko a be kumaasi la December karoo tili 1 ka taa fo March karoo kamma faŋo la. Tiya sanjaanoo be ke la jee, wala teretoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a siita le, a maŋ jamfa baake. Wo ɲaama faŋ, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko teretoo ɲiŋ, i ye a kankulaa, i ye a fo le de ko saayiŋ ɲinaŋ tiya toonoo be ke la dalasi 20,700, 20,700, wo le be ke la tiya toonoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. N naata nuŋ ko ŋa Yaya Ɲaŋ a doŋ, meŋ ye a loŋ ko ate lem SECO manager ti Wuli Briffa, ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa tiyo ɲiŋ na waafidaa, a be ɲaadii le, wala ntama daa ɲiŋ a be ɲaadii le. A diyaata le baŋ, fo a maŋ diyaa? N naata nuŋ ko a diyaata, a be senelaalu maakoyi la ɲaadii le. Hello, Yaya. Hello, Jara. I niŋ baara, i be live King FM Radio 94.7. A baraka, ŋa i soto programme to ɲaameŋ koteke. I niŋ baara baake, Jara. Good. A ka munta, tiya teretoo ɲiŋ i ye a kankulaa le, ka a fo a be kumaasi la December karoo tili 1, tiya saŋo daa be muta la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. I ye meŋ fo wo le ko toonoo be saŋ na dalasi 20,700. Moo si a fo a ka munta tiya kiloo 1 be ke la dalasi 20 butu 17. Ɲiŋ tiyo daa ɲiŋ i ye a je ɲaadii le? Jara, daa ɲiŋ maŋ beteyaa. Yaa, daa maŋ beteyaa? No, daa ɲiŋ maŋ beteyaa. Compare to na neighbour Senegal. Senegal, saayiŋ teŋ kiloo mu 50 le ti. 50 niŋ i ye wo faliŋ jaŋ is 22 dalasi. 22? 22 dalasi, haa. Yaa, ɲiŋ naata ne waati sutuŋo, kabiriŋ president faŋo ye a fo ko a be tiyo daa lafaa la, 100 wo 100 siidulaa 15 i be wo lafaa la tiyolu daa kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Yet still i ko a maŋ beteyaa. Muŋ ne ɲanta beteyaa la nuŋ? Daa ɲiŋ maŋ beteyaa, ntolu lafita meŋ na, m be president o, m be appeal la a ye, a ye feeroo ke, you know, Ministry of Finance ŋa understand ko itolu le ka subsidizing ke GGC la puru tiyo daa ɲiŋ si fisayaa. So, m be appeal la a ye, you know, a ye ɲiŋ kuwo koroosi baake, because General fanaŋ national cake i ye feŋ soto jee le. So, government ɲanta i ye at least 4 or 5 dalasi laa ka subsidize noo ɲiŋ kaŋ puru at least tiya daa ɲiŋ ye futa 23, naata futa noo la 23, ŋa a je Senegal price ɲiŋ 22. Seeruŋ a ka munta tiyo daa, niŋ a tara nuŋ ko n maŋ ɲina, toonoo mu 18,000 le ti. Ɲinaŋ 20,700. Hani bii ite fee a maŋ be lafaaroo meŋ keta jee, a maŋ significant baake, wala a maŋ wara baake? A maŋ significant hani domandiŋ, a maŋ significant. I ye a loŋ Jara, puru niŋ i lafita bankoo ye develop, fo i ye banku diŋolu sembentuyaa i la bankoo ɲiŋ ye sotoo ke faŋ ye. So niŋ moolu ye senoo ke saayiŋ teŋ, i fanaŋ na benefit waatoo le siita. Okay. So woto daa le ɲanta dii la i la, daa meŋ ye a loŋ ko at least a fisiyaata baake. So a ka munta, Sinatra nuŋ ko Senegal la tiyo daa, wo le diyaata Gambia la tiyo daa ti. Ɲiŋ be muŋ ne wuluu la Gambia la marketing ye, wala nduŋ na tiya saŋo ye ɲinaŋ? A be losses doroŋ ne naati la, because niŋ i ye a juubee ntolu meŋ be tiya dookuwo kono, i ka n joo commissionoo la. So commissionoo niŋ i maŋ tiya jamaa soto, obviously i te commission jamaa soto la. Okay. So meŋ be saaroo jaŋ fanaŋ, niŋ tiyo maŋ soto, ite compagnie ɲiŋ, a te taa noo ɲaato. Seru, aha, diyaamu. So ɲiŋ fanaŋ, i ka tiyo le taa, i ye a fenke, i ye a samba noo international market, i ye foreign currency soto. So i be a je la niŋ tiyo maŋ soto, a be bankoo la fankoo naati la baake le. Seruŋ saŋo, i ye a fo tiya saŋo a maneeta le. Kabiriŋ i ye a fo ko moo doolu ka bo naŋ Senegal, mennu ka naa fo tiya senelaalu nooma i la suwolu kono, i ye a kodoo konti i ye a dii i la, aniŋ wolu la tiyo daa diyaa baata. Gambia la tiyo daa be nuŋ ɲaameŋ. In case ɲinaŋ the same thing keta, wala duma kuu kiliŋo keta, a be ate la waafiroo ɲaa, a be ali batandi la ɲaadii? A be m batandi la, because seruŋ manager doolu bota jaŋ ne, i taata i la sekoolu to, wolu hani tiya diŋo i maŋ a laa basikiloo kaŋ. Wolu taata ɲaameŋ, i seeta naŋ wo le ɲaa. Okay, okay. Anduŋ saayiŋ teŋ i be kodoo dii kaŋ sekoo repair, puru ka sekoolu repair, wo kodoo be dii kaŋ saayiŋ, 81 societies, cooperative societies, wolu bee be i la kodoolu taa kaŋ 25,000 puru ka taa repair niŋ kuu koteŋolu ke. Okay. So by 25,000, niŋ i ye wo multiply by 81, that's 2,025,000. So already niŋ i ye wo spend, i maŋ naa tiya soto, obviously, i maarii ye boyoo dati le already. So ite ye a miira with this price, tiyo daa i ye a landi, i ye a tag daameŋ, wala nduŋ i ye a landi daameŋ, i ye a miira senelaalu be wakili la le puru ka tiyo waafi atelu ye? Ko naata nuŋ ko Senegaleelu ka wo ke ɲaameŋ, i la baana baanoolu ka duŋ naŋ bankoo kaŋ ka naa tiya saŋo. Senelaalu te wakili la, because already ntolu le be ground, ntolu le niŋ senelaalu ka interact. So ntolu ka ko meŋ moyi with this price, moo te tiyo soto la, doolu faŋo ko le a maŋ jari i ye sekoo faŋo fita. I ko a maŋ jari? I ye wo le fo di, with this price, saayiŋ saayiŋ teŋ niŋ moo be diyaamu kaŋ Kolikunda, a fo moolu be tiyo saŋ kaŋ Wasu Kunda meŋ na, you know, it's around 22, 23. So, i ye a loŋ ite 22, 23 je la, i la feŋo be i bulu, i taa waafi 20 dalasi. So, a ka munta kiloo daa kaŋ i ye dalasi 2 le laa jee, burutu 17. Am I right? Wo le mu? Wo le faŋo mu. So, kiloo daa i ye 2,700, is it? Haa, tonoo 2,700, wo le laa jee. So, saayiŋ teŋ ite fee muŋ ne ɲanta ke la? Senegal la daa ɲiŋ ɲanta ka tambi wo la le baŋ fo niŋ daa ɲanta ka kaaɲaŋ ne, naata nuŋ ko lafa Gambianoolu ye i la tiyo waafi moolu ye? Haa, because saŋo sotota seruŋ ko baa, wo saŋo tiyo sotota jaŋ baake le, because Senegaleelu fanaŋ ye i la tiyo naati jaŋ ne, because senelaa ɲiŋ tumoo ate ka daa dammaa le juubee. So niŋ ntolu tambita Senegal la daa la, tiyo be bo la Senegal la, a ye naa jaŋ. Bari niŋ n mankita Senegal la daa la, feeroo ti jee, tiyo be bo la jaŋ ne, a ye taa Senegal, moo maŋ kuu noo wo to. A fota le nuŋ ka a fo ko ɲinaŋ tiyo la saŋo ɲiŋ, a be falindiroo doolu be ke la jee, ka a je ko baa senelaalu niŋ risiitoo le bi taa baŋ, ka a je ko ka tiya i la kodoolu kamma jee. Ite faŋo i ye i ɲaa kuyaa nuŋ wo la baake ka a fo a maŋ dii i ye. Fo hani bii wo kuu kiliŋo le be keeriŋ? Niŋ a kandi la diyaamoo koolaa, niŋ manager ɲiŋ siita le GGC. So, a ye a yitandi ko kodoo ɲiŋ, i la kodoo ɲiŋ ka kasaara le daal. So, ate ye a je ko saayiŋ, it is better, bari bank ɲiŋ, i niŋ wolu le ye kuwo duŋ ɲoo kono. So, saayiŋ bank wolu, i la moolu be tara la sekoolu to le, anduŋ they will be accountable. Okay. So, in case of transparency, wo le ye ɲiŋ idea ɲiŋ naati, i be trial ɲiŋ ke la ka a juubee. So, a ka munta saayiŋ teŋ atelu ye a accept le. Wo bayiri i ye a fo le ko naata nuŋ ko a maŋ faliŋ, ali maŋ taa basikiloo konkoŋ na. Saayiŋ i ye a la loodulaa faliŋ ne? Ntolu ŋa meeting o soto, hani kunuŋ faŋ ŋa meeting o soto, all the SECO managers in Greater Banjul area, i maa bee taa jee le, then meŋ be provinces after the meeting ko wolu communicate. Bari ŋa ɲiŋ ne fo ko saayiŋ, bari bank moolu ko i be tara la sekoolu to, aniŋ fo Q Money moolu lem baŋ. So we can manage with that, but the price ɲiŋ i ye meŋ bondi ŋa a je le ko wo mu kuu le ti, it's unbearable. Ite bi taa kaŋ daameŋ wo lem BRIEF ti, jee le mu i la point of call ti, wala nduŋ i ka tara wo le to. Wo maafaŋo ɲiŋ na, saayiŋ teŋ i ka muŋ ne moyi jee, meŋ be dendiŋ tiya saŋo la? N ka meŋ moyi jee, n na president o ye n call le daa, a ko i la moolu ko niŋ ɲiŋ price lem kay, itolu te i la tiyo waafi la Gambia jaŋ. A ko niŋ ɲiŋ price lem, itelu maŋ te i la tiyo waafi la jaŋ Gambia jaŋ. Yaya Ɲaŋa do, meŋ ye a loŋ ko SECO manager le meŋ ka tara daameŋ, a ka tara daameŋ, wo le wulli BRIEF ti. Naata nuŋ ko ŋa Sambu Dampha soto meŋ ye a loŋ ko a be Jajari Badibu, ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko senelaa le mu a ti, aniŋ senelaalu la president le mu a ti, wo maafaŋo ɲiŋ na. Niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa tiyo daa ɲiŋ, a be ɲaadii le aniŋ itelu ye, kabiriŋ daa ɲiŋ kankulaata, muŋ ne be mutariŋ i bulu. Niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa tiyo daa ɲiŋ na kuwo la. Hello, Dad. Naam, i be live King FM Radio 94.7. Abaraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Ya, Baraka, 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 a jaara. A ka munta kankulaaroolu keta le, ka a fo ɲinaŋ tiya toonoo be ke la dalasi 7,000, moo si a fo kiloo be ke la dalasi 17 butuutoo, bankoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ tiyoo daa kankulaata, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko senelaa le mu i ti, North Bank. Ali ye ɲiŋ tiyoo daa ɲiŋ, ali ye a receive ɲaadii, wala nte mu ali ye a moyi nuŋ ɲaadii? Baraka, baraka, ka ɲiŋ jurinte ɲininkaa. I ye a loŋ, ɲiŋ bankoo senelaa do, a ye modèle comme ɲiŋ di niŋ fendiŋolu. Niŋ feŋ tuloo diyaandi doroŋ ka wo le fo n ye. Ok. Bari, i ye moto dada, niŋ a tara wo noota. Wo be dahanti la le. A be bara saa domandiŋ. Ok. So, tiyo daa. Bawo. Diyaamu, diyaamu. Haa, i ye a loŋ tiyo daa niŋ i ko tonoo 207,000. Aniŋ i ye mune, i naata mune laa wo kaŋ koteŋ? I naata mune? I ye mune laa wo kaŋ? Haa, wo le mu tiyo daa ti ɲinaŋ. Haa. Ayi, moolu minnu be tomboo, ko minnu be ɲanta wo kodoo joo la, wolu mu jumaa le ti? Bari wo fanaŋ ye jiji. Bari saayiŋ atelu moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, bari ɲinaŋ tiya daa, wo le sikata santo ka tambi seeruŋ taa daa la. Fo ali be lafi, wo be ali la tiyoolu waafi la mansakundaa ye daa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi? A naata sa a be sannoo la. Niŋ a be sannoo la. A daafoo niŋ teesaa maŋ ke kiliŋ ti de. Because senelaa la tiyo, i ye a loŋ senelaa ntolu la tiyo noto la. Yoo, tii daawo yo fo le, bari sandiroo niŋ daawo fo maŋ kiliŋ. Seeruŋ saŋo i ko i ye bataa kuwolu soto le, ka a je moo doolu bi jee i buka i la tiyo waafi sekoolu to, i ka taa waafi moo doolu le yaa, baana baanoolu le yaa, mennu ka bo naŋ Senegal, i ka naa jaŋ tiya saŋo la, bayiri i ko wolu le la tiyo daa diyaata. Fo ɲinaŋ ali la maafaŋo la fanaŋ wo kuu kiliŋo ali be pareeriŋ ka wo siifaa le ke? Hani ntolu m be tiyamusoolu la foloo, m maŋ kuu muta foloo. Ali maŋ kuu muta. Ntolu be ɲaato ɲinoo la, Senegal, Gambia bankoo, duniyaa moolu be ɲaato ɲinoo la. Ko moo, meŋ na baluwo be sooneyaa la kuu kuruŋ, ntolu be tara wo dammaa le to. Ka ɲiŋ na tiyo sooneyaa la koolaa la kari jelu. Haa. I naa taa wo fee Basiru, hani i le meera kari fula domoroo soto noo jee, walla kari saba domoroo soto, i ye a loŋ fanaŋ mu kuu doo le ti. Ok, ok. So, a ka munta atelu ka daa dammaa le jiibee, niŋ daa diyaata, meŋ na tiyo daa diyaata, ali ka a waafi wo le yaa? Niŋ i ye senelaalu bee feeboo. Doo dammaa le to, ntolu meŋ feeboo, because ŋa a loŋ ko ntelu la baluwo, senelaalu la baluwo be faŋo le bulu. Feŋ buka lafaa, feŋ ne buka daa, feŋ ne buka talaa, bee ka lafaa le, cawu. Ko bee le ka lafaa. Saayiŋ ne fo teŋ, kelle tiyo be ka fo teŋ, tiyo ɲiŋ be ka fo teŋ ko, saayiŋ ɲinaŋ tiyo tonoo 127,000. A fo ɲiŋ batterie dimmaa, seke batterie diŋ kiliŋo jelu le ti? Seke batterie diŋ kiliŋ, dalasi 10 diŋ kiliŋ. So, a ka munta atelu fanaŋ, ali ka lafi lafaaroo la puru ka a je ko ali la baluwo ɲiŋ ali si a sooneyandi. A ko, miŋ be kono kaŋ duŋ bi, no, de, yala. So, ɲinaŋ ite ye mune dookuu ali la Jajari? Haa? I ye mune dookuu? Nte? Ŋa suuroo dookuu. Ŋa tiyo fii, ŋa sosoo fii a kono. Ŋa tiyo fii, ŋa sosoo fii a kono. Sambu Danfa, miŋ ye a loŋ ko a be Jajari, m be a kumandi kaŋ wo le ti. A mu senelaa le ti, wo maafaŋo ɲiŋ na meŋ be dendiŋ tiyo daa la. Ka a fo de ɲinaŋ, tiyo la toonoo ɲiŋ ko dalasi 20,700, i be a waafi kaŋ, i be a saŋ na wo le la. I be a saŋ na wo le la. Ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ juubee, ŋa a juubee bii wolu niŋ mune wulita bii. Kibaari kayitoo meŋ m foloo juubee la, wo le mu Foroyaa newspaper ti, i la kibaari taalaa Nelson Mane, wo le ye a safee. Major Yaya MS Dabo, wo le taata Truth, Reconciliation and Reparation Commission, jamaa ye a loŋ TRRC. Biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ dulaa to faŋ, a ye a buloo coodi former minister la Edward Gomez. A ko wo ye a invite a la office kono le ka kodoo dii a la puru a si taa a ye wuli ye a fo Sadio Fofana la kuwo to, puru ka wo dundi problemoo kono, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka ɲiŋ yitandi biriŋ ɲiŋ witness o walla ɲiŋ be diyaamu la ɲiŋ ye. A ko ate balanta ɲiŋ na le, anduŋ biriŋ a ye wo balaŋo ke, a ko a maŋ naa kayiroo soto de. I naata a je le ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a tajirewo le mu a ti, a fintita kibaaroolu to. Major Dabo, biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ commission o to, a ye a fo a ye ko de, a ko soojari kundaa ye ate taa dookuwo la 1995. Anduŋ 2006 ye a ke adjudant o ti, miŋ ye a loŋ ko ate le marata kampoo taamandiri ɲaa la walla ka maakoyiroo ke alifaalu la kampoo be mara la ɲaameŋ, a ko i ye wo palaasoo dii a la jee, a fintita kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la, a ko tooɲaa, biriŋ a be serve kaŋ walla biriŋ a be ɲiŋ palaasoo to, a ko biriŋ i ye Ndure Cham promote ka a ke CDS ti, meŋ mu soojaroolu la ɲaatonkoo ti, a ko a taata fo wo la ofisoo to ka a kontoŋ ɲiŋ promotionoo i ye meŋ ke a la jee. A ko de, Wasa Kamara, wo le ye a fo ate ye ko de i be coup d'état, i be wo le plan kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Major ye a yitandi ɲiŋ kibaaroolu to. A kontineta ka a yitandi a ko tooɲaa, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa niŋ sartoolu foota ɲoo ke le puru ka coup d'état ke. A ko bari waatoo, kuwolu be ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ka munta bankudiŋolu be hataajiriŋ baake, i be bataariŋ, wo le ye a tinna faŋ, wo le ye ite daa bulandi, wo le ye a tinna faŋ coup d'état keta ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko waatoo, Gambia diŋolu mennu be Gambia jaŋ aniŋ Gambia banta la, wolu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be hataajoo le kono. Major ye a yitandi ɲiŋ TRRC. A kontineta ka a yitandi ko de, a ko there was no respect for human right. Hadamayaa ɲantoolu maŋ buuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Rule of law, wo le mu luwaa ti, a la marali kendoo, wo maŋ tara sabatiriŋ jaŋ. A ko there was rampant corruption. Tapaleyaa niŋ nakariyaa niŋ jenkoolu, a ko wo be siyaariŋ baake ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a be continue la ɲiŋ dulaa to, a fo jee de, a ko i naata a kalamuta ɲiŋ coup d'état formriŋ koolaa, i naata a kalamuta tooɲaa le mu ɲiŋ coup d'état, a maŋ naa bula, a leakta le. Wo ye a tinna faŋ, jongulaalu meŋ be ko Sanna Manjang, Michael Sang Kuria, Michael Jatta, wolu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i taata ate nooma, ka a arrest, ka a samba NIA la headquarters meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, a fintita kibaaroolu to. A ko biriŋ a futata ɲiŋ dulaa to, a ko de, i ye a samba ɲiŋ buŋo doo kono jee, tumoo meŋ na i ye a fo a ye faŋ, i ko a ye cooperate, wo le mu ko i ye a ɲininkaa meŋ na, a si i jaabi wo la. Anduŋ investigatorolu walla mennu be kisikisiroo la jee, wolu naata a fo a ye ko de, a ye kuu wo kuu loŋ kuwo ɲiŋ to, a si a kata a ye a fo, meŋ sunta ɲiŋ coup d'état la, meŋ keta 2006 bankoo kaŋ jaŋ. A ko he said, ate ye a fo a ye ko de, ɲiŋ jongulaalu, a ko ate maŋ feŋ kalamuta jee. A ko biriŋ a ye wo fo, i ko a ye le ko faŋ, sir, you are going to suffer. Ite mu moo ti kewo, bari i be yankankati la baake le jaŋ. A ko jongulaalu ye wo le fo a ye. A kontineta ka a yitandi. A ko de, i ye a lipa a buloo la. I ye pipeolu taa i ye a lipa. Aniŋ feŋ koteŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko a be jongulaalu bulu. I ye a tajiri, i ye a laa a kaŋ jee biriŋ a be NIA. A ko Musa Jammeh, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ lapirilaalu. Ate le mu i la keebaa ti. Ate le ka a fo ali be ke la teŋ ne, ali be ke la teŋ ne. Bari ate faŋo maŋ a daa bula lapiroo to. Major ye a fo TRRC. A kontineta ka a yitandi, a ko biriŋ ɲiŋ lapiroo be keriŋ, witnessoo ɲiŋ ye a fo. A ko Musa Jammeh ye a fo ɲiŋ ne faŋ. A ko a ye ko ali i keekuŋ de niŋ ali be a lipa la. Bari ɲiŋ Dabo m be a samba la GRTS télévisionoo ɲaatiliŋo la, puru a ye finti jee. A ye taa saataroo ke kuwolu la. Woto niŋ ali be a lipa la, ali si i keekuŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a kontineta ka a yitandi ko ɲiŋ investigatorolu walla ɲiŋ kisikisiraalu, i balanta ka Faring Sanyang ka a samba tele to, kaatuŋ Faring mu moo ti meŋ ye a loŋ ko lapiroo ɲiŋ kono, i naata ate kuŋo barama, baramoo le be ate kuŋo la faŋ. Wo le ye a tinna faŋ i maŋ Faring samba télévisionoo ɲaatiliŋo la meŋ mu GRTS ti, puru bankudiŋolu ye a je, a fintita kibaaroo to. A ko, I was beaten for 20 or 30 minutes. A ko i ye a lipa meŋ taata monto la miniti 20 ka taa miniti 30 kaŋ, i be a lipa la, lapiroo be continue kaŋ, Major ye a yitandi. A ko ɲiŋ investigatorolu ye a fo a ye ko i lafita nuŋ meŋ na, statementoo meŋ ye a loŋ ko a be bo la ate bulu, aniŋ Wasa Kamara la statementoo, aniŋ Bunja Dabo la statementoo, meŋ mu i la kumakaŋo ti, a bee si ke kumakaŋo kiliŋ ti. A ko ɲiŋ investigator walla ɲiŋ kisikisiraalu, i lafita nuŋ wo le la ate bulu, a ye a tinna kibaaroolu to. Ɲiŋ witnessoo a kontineta walla ɲiŋ seedeyoo, biriŋ a be a fo la TRRC. A ko de, ɲiŋ paneloo walla moolu meŋ ye a loŋ ko ate ye wolu le tara ɲiŋ NIA, a be wolu kono former interior minister Ousman Sonko, Lang Tombong Tamba, Alhaji Martin, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu bi jee, wolu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i maabeeta la ɲiŋ dulaa to, walla ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo meŋ keta i niŋ i teema, a fintita ɲiŋ TRRC. A ko de, he was paraded before the TV. A ko i naata a bondi tele ɲaatiliŋo la, ka a yitandi ko de, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, i ko a si a fo, i maŋ ate torture walla i maŋ ate yankankati, i maŋ ate force ka diyaamu, anduŋ i maŋ kuu ke a la meŋ ye a loŋ ko a si a bataandi. A ko bee puru ka Yaya Jammeh kontaanindi doroŋ, a ko i ye a ke wo le la. A ko ate faŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, false statement le mu. Kumoo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. A ko bari tontondiroo le be laariŋ a kaŋ. Wo bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a keta, a kaabakuyaata baake. Biriŋ a la hadamayaa ɲantoo tiɲaa. A ko to be humiliated. A ko a balanta i kana a malundi, ka a embarrass. A ko wo le ye a tinna faŋ a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. A ko bari kumoo le meŋ ye a loŋ ko tontondiroo le be laariŋ a kaŋ, wo le ye a tinna a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo, Major ye a yitandi. Major biriŋ a be testify la, walla biriŋ a be continue la TRRC, a ye a fo de, a ko i naata a murundi Central Prison meŋ mu Mile 2 ti. A ko 002 Colley aniŋ moo koteŋolu, wolu le ye a bulandi motoo kono, ka a murundi NIA headquarters fanaŋ. A ko Bunja Dabo was taken behind a flowers. A ko i naata Bunja bondi, i ye a samba fulawaolu kooma meŋ be Mile 2 jee. A ko waati suruŋ doroŋ, a naata Bunja wuri kaŋo moyi, a naata a ŋaari kaŋo moyi, ka a yitandi ko de, a be kumboo kaŋ ne, a be wuri kaŋ, i be lapiroo meŋ ke kaŋ a la, a ka munta a jawaata baake. A ko he said thereafter, a ko biriŋ wo keta, wo koolaa, a ko jongulaalu naata ate fanaŋ nooma, Musa Jammeh le ye a advice ko de, a si cooperate walla a si kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko i suulata a la a bulu, a si wolu fo i ye ne de. Niŋ wo nte a be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be kabakoo la. A ko they were kept with their guns. A ko i niŋ i la kidoolu katata taa kaŋ ne waati wo waati, niŋ a tara i be ate murundi la walla i be ate torture la, a fintita kibaaroo to. Ɲiŋ witnessoo kontineta ka a yitandi. yitandi ko de, a ko Musa Jammeh, moo jamaa ye a loŋ Malian Munko, a ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, moo kaabakuyaariŋ baa. A ko de, wo le ye a lipaa a bulubaa ɲaato, fo a ɲaa yitita, anduŋ seriously, anduŋ a ye barama jawo soto jee, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko this beating continues. A ko ɲiŋ liparoo, a ko ndeeta meŋ siyaata monto la waati kiliŋo ti, i be ate lipa la, i be jiyo boŋ na a kaŋ, i be sigaretoo faa la a baloo bala, i be kuwolu ke la a la meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko ntenta ka ɲiŋ yitandi, biriŋ a be diyaamu la TRRC. A ko de, i ye nylon buusoolu, i ye a yelundi, ka a doroŋ a baloo kaŋ, ka kuwolu ke a la tajiriyaalu meŋ ye a loŋ ko a maŋ a dandulaa loŋ. A ko i ye wolu bee tilaa ate la le. Mamadou Jaaju, jamaa ye a loŋ Rambo ti. A ko de, wo niŋ newo le, wo le ka tara wo bulu. Niŋ a tara i be tocoo la, walla i be moo tajiriyaa la. A ko newo ɲiŋ buka bo ɲiŋ bulu, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu Rambo ti. A ko newo ka tara a bulu le waatoo bee la. A ko ɲiŋ bee niŋ nene koleŋolu aniŋ baa neroolu, niŋ i be itelu tocoo la, walla niŋ i be i jihadi la. A ye a yitandi kibaaroolu to. A ko ntenta ka a yitandi ko, a ko i naata a kumandi. I ye waati doo soto faŋ, i ye i bulandi bootoo kono, ka i siti santo, ka i joloŋ naŋ. A ko wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i tocoo le, i ye i jankaŋ katoolu le kaŋ. He said an NIA operative, a ko de, moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko NIA le mu a ti, i ka a fo a ye Alfuseini Jammeh. A ko wo moo kende baa le ti. A ko wo ka kuu jamaa fo i ye NIA la karoo la. A ko a ka message jamaa dii i la. A ko de wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be a tentu la, a be a jayi la. Justice Minister Agim, walla Chief Justice waatoo meŋ i ka a fo a ye Agim. A ko wo niŋ DPP, wo le mu Deputy Public Prosecutor. A ko wolu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i tafawuta puru ka kuwolu bulandi muraŋ kiliŋ, walla puru ka itelu bulandi problemoo kono. A ko kaatu niŋ i ye a juubee baŋ, Armed Forces Act, soojari bundaa luwaa meŋ ye a sansaŋ. A ko de, kiiti buka tara kiiti kono. A ko bari ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu Chief Justice nuŋ, aniŋ a la DPP, wolu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i be katakuwolu ke kaŋ puru i si itelu bula problemoo kono, anduŋ i ye a ke le, a fintita kibaaroo to. A ko during the course of the trial, biriŋ kiitoo ɲiŋ be keriŋ, a ko kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i la lawyer faŋo meŋ be looriŋ itelu ye, a ko luŋ doo sotota faŋ, i ye a la motoo attack le, ka a la motoo bee tiɲaa, ka kayitoolu fintindi jee meŋ ye a loŋ ko kayitoolu meŋ be a yitandi la ko de, i ye itelu tocoo kiiti buŋo la le, i ye wo kayitoolu bee suuɲaa jee, i taata i tiɲaa, a fintita kibaaroo to. A ko after Lang Tombong Tamba and Sajo Fofana were arrested. A ko biriŋ i ye Lang Tombong fanaŋ arrest, aniŋ Sajo Fofana. Waatoo state prosecutor meŋ mu bankoo la moolu ti, i maŋ a soto saayiŋ i be jumaa le samba la kiiti buŋo la, puru ka diyaamu ka ke seedoo ti jee. A ko wo keta problemoo ti jee. A ko Mamadou Aliou Bah, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le naata testify against Lang Tombong Tamba, biriŋ i ye ate fanaŋ samba kiiti buŋo la. A ko wo kamma la baŋ, Bunja Dabo, biriŋ i ye ate samba puru ka diyaamu ka kumakaŋolu fo Lang Tombong na kuwo to meŋ maŋ soto. A ko Sajo Fofana la kuwo to, a ko Bunja Dabo maŋ soŋ ka diyaamu, a fintita kibaaroo to. A ko in trying to use him against Fofana. A ko biriŋ i lafita ka Bunja use puru a si kumakaŋolu fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, ka Sajo Fofana dundi problemoo kono. A ko Bunja maŋ soŋ de. A ko wo ɲaa la faŋ, ministry walla minister bundaa meŋ marata luwaa la aniŋ tiliŋo la, i ka a fo meŋ Justice Ministry. A ko waatoo meŋ be a ɲaato, walla meŋ mu minister ti, wo le mu Edward Gomez ti. A ko i ye a kumandi a la ofisoo kono le faŋ, aniŋ moo koteŋolu, puru a ye kodoo dii a la, a ye jiyo dii a la, a ye miŋ, a ye domoroo dii a la, a ye sigaretoo dii a la. A ko a ye ko de, n lafita i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i bi taa diyaamu la against Sajo Fofana kiiti buŋo la, puru a si duŋ problemoo kono, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko during the trip at the said ministry. A ko biriŋ a taata ministry bundaa ɲiŋ to jee, a ye former Secretary General Njoku Bah, a ye a tara jee le. Subsequently, a ko wo koolaa fanaŋ, NIA la Director General meŋ be nuŋ jee, i ka a fo a ye Numo Kujabi, a ye wo fanaŋ tara jee le. Luwaa tilindiŋolu la aniŋ maraɲaalu la, Pa Harry Jammeh, a ye wo fanaŋ tara jee le nuŋ. A ko they eventually testified. A ko i naata force waatoo la, puru ka taa diyaamu, ka Sajo Fofana la kiitoo to, ka kumoo fo a ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. A ko bari wo koolaa, i naata ate treat as a hostile witness. A ko ite witness o le meŋ ye a loŋ ko a tajiriyaata baake, whilst Bunja Dabo refused to enter the witness box. A ko wo koolaa, biriŋ i ye Bunja samba kiiti buŋo la puru ka diyaamu, a maŋ soŋ ka duŋ boxoo kono, ka taa faniyaa fo Sajo Fofana la kuwo to, a ye a yitandi Foroyaa bala. Hani bii TRRC Standard bala ko Lieutenant Colonel Mendy recalled torture at NIA. Mafuji Ceesay wo le ye a safee Standard newspaper ko Lieutenant Colonel Pierre John Mendy, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la daameŋ, wo le Gambia Armed Forces soojari kundaa to, ko kunuŋ ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko bataa kuwolu niŋ mantooroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le laata ka former President Yaya Jammeh la hit squad, i ka meŋ kumandi Jongulal la. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tocoo walantu i ye tajiriyaa ke a la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa bulata 5 caam la coup d'État boyiriŋo kono 2006 saŋo, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ Lieutenant Colonel Mendy a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko soojaroolu meŋ siyaata soojari 12 ti, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muruŋ muruŋ i ye a beŋ kabiriŋ coup d'État ɲiŋ boyita. Anduŋ wo ɲaama faŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fo i naata a samba, i ye a convict walla i ye a soroŋ anduŋ i ye a sentence meŋ na, wo le sanji 10 i ko a be wo le ke la buŋ jawoo to, janniŋ Yaya Jammeh bi naa yamfa la a ye, i ye a yitandi. Ite ntenta ka a fo waatoo meŋ na ko team of Jongulals, miŋ ye a loŋ ko wo le Jongulal ti, keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka naa naŋ i ye taa Mile 2, ka i samba NIA la ofisoo ɲiŋ to, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ ate niŋ meŋ be nuŋ jee, wo lem former Speaker of the National Assembly, Sheriff Mustapha Dibba, miŋ ye a loŋ ko wo lem Speaker niŋ député buŋo to wo temboo la, a niŋ wo le be nuŋ jee a yitandi. A ko on the 10 April, April karoo tili 10, jonkulaalu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata naŋ nte nooma suutoo talaŋ 1, kabiriŋ i ye n samba nuŋ NIA, Malick Jatta keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo dii, ka a fo ŋa cooperate walantuma ŋa soŋ i bulu, anduŋ wo ɲaama faŋ ŋa confess walantuma ŋa soŋ, ŋa n danteyiroo ke kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko Duru Cham ye wo le fo n ɲe, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ coup d'État la, walantuma niŋ wo nte, a ka munta dimbaa m be duŋ na wo kono le de, walantuma mantoora jawu wo le be laa la n kaŋ a yitandi. A ko a ye insistent balanta i bulu, ka a fo i ye ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko coup d'État ɲiŋ, ŋa a explain le walantuma ŋa a fo ali ye le, ko a maŋ ke Duru Cham le ye a fo nte ye, Alpha Bah wo le ye a fo nte ye, wo le ye n hint walantuma wo le ye n bondi kuwolu ɲiŋ kalama. Anduŋ kabiriŋ a ye a fo n ɲe m maŋ kuwo ɲiŋ faŋo taa niŋ soobeyaa la, a ko a maŋ kumandi, a ye rubbish idea, ate ye a yitandi. I ko Mendy ye ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko wo ɲaama faŋ buusu wooro, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a doti a kuŋo to, walantuma i ye a yelundi ka a doti a kuŋo to. Anduŋ fanaŋ wo ye a tara i be a lipa kaŋ baake a yitandi. A ko they use electric wires, miŋ ye a loŋ ko wo lem fiiloolu ti. Aniŋ fanaŋ kuraŋo ka mass, ka jiyo boŋ, a ye a tara nuŋ ko i be ate ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lem plastikoo walantuma buusoo ti. A ye a tara nuŋ ko i be wo taa kaŋ ka a yelundi, ka a dotiŋ dotiŋ kuŋo to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye n lipa nuŋ baake, miŋ be dendiŋ kooma la aniŋ fanaŋ n kaboolu kaŋ ate ye a fo. I ko ɲiŋ Lieutenant Colonel Mendy ye ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko the torture were meted out. Ɲiŋ torture ɲiŋ walantuma buuteeroolu niŋ ɲiŋ tilimbaliyaalu mennu ye a loŋ ko i ye i ke n na, a be kono miŋ ye a loŋ ko wo le Malick Jatta, Sanna Manjang, Modou Jarjue, moo doolu ka a kumandi Rambo la, aniŋ Nuwa Badjie a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a be a hakiloo bulandi kaŋ kuwolu la waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ torture session, ɲiŋ buuteeroolu miŋ ye a loŋ ko wo le ka, wo kabiriŋ a be keriŋ aniŋ moo doo benta walantuma aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem Sheriff Mustapha Dibba ti, a benta nuŋ conference room o ɲiŋ kono, kacaalu ka ke nuŋ daameŋ, anduŋ wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko a ye nte sunuta baake, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko ɲiŋ ɲoŋ talijiliyaalu, walantuma tilimbaliyaa siifaalu ka ke bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo lem i ko Lieutenant Colonel Mendy ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a hakiloo bulandi mantooroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le laata a kaŋ NIA kabiriŋ i ye a muta nuŋ. Kabiriŋ i ye a muta nuŋ, hani saayiŋ TRRC, m be Point newspaper fanaŋ juubee la i la kibaari taa la, Pa Modou Cham ye a safee ko Abdou Dean, walla Abdou A.M. Dean. Ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko economist le mu, a ka mara ka fankoo ɲaa la meŋ mu naafuloo ti. I ko biriŋ a taata kunuŋ TRRC, Truth, Reconciliation and Reparation Commission, a ye a yitandi jee ko de, a ko moorikewo meŋ i ka a fo a ye ko Serigne Oumar Fall, a ko wo le faŋo ye a fo itelu ye nuŋ koomandoo, ka a fo former president Yahya Jammeh, a la waatoo banta le, Ndure Cham la coup d'État waatoo la, 2006, a fintita kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la jee, a ko Alieu Jobe, miŋ ye a loŋ ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a identify, ko ate le be ke la president ti niŋ a tara wo coup d'État sabatita nuŋ walla a keta bankoo kaŋ jaŋ. Wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko de, a ko a ye a fo i ye ko de, kuma kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Gross human right violation, ko hadamayaa ɲantoolu, a be tiɲaa kaŋ ne, enforced disappearance, moolu la yeemaŋo jaŋ, disregard of supreme law, bankoo la marali kitaaboo meŋ mu luwaa ti, moolu maŋ tara a buuɲaa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari moo jamaa ye a loŋ, bari i be silariŋ nuŋ pour ka a fo, wo le ye a tinna faŋ coup d'État ɲanta ke la bankoo kaŋ jaŋ ne. I ye a yitandi kibaaroolu to. He expressed that when Alieu Jobe explained. A ko biriŋ a be diyaamu la jee, a ko biriŋ Alieu Jobe ye a fo a ye ko de, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye coup d'État plan ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ko ate fanaŋ ye a support le. A ko witness o ɲiŋ, a fo commission o le. A ko de, biriŋ ate travel ta ka taa nuŋ Kenya, a ye ɲiŋ moorikewo tara jee miŋ i ka a fo a ye Serigne Oumar Fall. A ye a tara jee, anduŋ ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Serigne Touba la follower le mu a ti, walla moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka bula Serigne Touba la kuwolu dooma baake le. Anduŋ biriŋ i benta kuwolu to jee, anduŋ itelu fanaŋ ka beŋ jaŋ, kereseriŋ i la suwo kono jaŋ, niŋ a naata Gambia jaŋ. A ko wo ye a fo a ye faŋ, biriŋ i be kacaa la, walla ate ye a fo a ye faŋ, biriŋ i be kacaa la. A ko de, itelu coup d'État le lafita ke la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Alieu Jobe, Accountant General le mu a ti bankoo kaŋ jaŋ. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye baadiŋolu soto le, Gambia Armed Forces, wolu le lafita coup d'État ke la, anduŋ niŋ i ye coup d'État ke, i be ate le faŋo ke la president ti bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu ate Alieu Jobe ti, a ko ate ye a fo mooroo ɲiŋ ye. A ko Serigne ɲiŋ meŋ mu moorikewo ɲiŋ ti, a ye ate jaabi, a ko a ye ko Yaya Jammeh la mansakundaa, wo la waatoo banta le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, nte siiboo taa la le ŋa Yaya Jammeh je siiriŋ saykuloo kaŋ. Anduŋ wo maŋ ke maana kende ti de. Niŋ i ye wo je president la, woto a la waatoo banta le. A ko wo ye a fo a ye 2006, a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko a ko Alieu once took him. A ko Alieu Jobe naata a samba ɲiŋ mooroo yaa, miŋ ye a loŋ ko a be Bokal le de. Anduŋ a ye a fo a ye ko de, a naata booroolu dii a la, safeewolu aniŋ feŋ koteŋolu, pour itelu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si i kuu a la, janniŋ ɲiŋ luŋo be sii la. Alieu Jobe miŋ ye a loŋ ko ate ye a fo a ye ko de, ɲinnu bee mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko military coup meŋ mu coup d'État ti. A ko a naata a fo a ye ko ɲiŋ kuwo maŋ naa sabati de, a tiɲaata le, anduŋ saayiŋ teŋ faŋ, i fele soojaroolu arrest kaŋ kiliŋ kiliŋ. A ko Alieu Jobe naata a kumandi a ye wo fo a ye. A kontineta ka a yitandi ko, a ko Alieu Jobe naata worry baake, a naata jikilatee, a be a try kaŋ, walla kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le be keta, walla i ye a too meŋ fo jee, a ko a jaahaleta wo la baake. Wo ye a tinna faŋ, a taata moorikewo yaa pour ka a maakoyi kuwo doolu la miŋ ye a loŋ ko a si tanka wo kataama, miŋ ye a loŋ ko i bulata wo le kono waatoo la, a fintita kibaaroolu to. A ko upon arrival in his room, a ko biriŋ i futata ɲiŋ mooroo la suwo kono, a la buŋo kono, Alieu Jobe naata a fo a ye meŋ be keriŋ, anduŋ ate be jikilateeriŋ baake. A ko bari mooroo naata booroo dii la, a ye a fo a ye ko faŋ, ali taa m be juubeeroo ke la le, ali si muru naŋ wo saamoo la, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko biriŋ i naata, a naata sadaa bo Alieu Jobe ye. A ko a ye ko i be saaji saba, i be wo le kanatee la, i ye a faa, i ye a bo sadaa ti. A ko mooroo ye wo fo a ye. A ko the following day, I was told that Alieu was arrested. A ko saamoo to, i ye a fo a ye ko Alieu Jobe, meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta ke la président ti, i ye a arrest le, mansakundaa ye a arrest le. Anduŋ wo koolaa, a conversation doo meŋ walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko ate dunta a niŋ wo mooroo teema. A ko a ye a fo a ye faŋ luŋ doo, a ko a ye ko mansakundaa ye n tomboŋ puru ka taa Gambia tooyaa la Bissau. Meeting doo be ke la jee. N lafita i soŋ duwaa la puru taa niŋ naa si sooneeyaa ɲaameŋ. N si taa kayiroo kono, ŋa naa kayiroo kono. A ko kacaa fanaŋ dunta ate niŋ mooroo teema le. A ko while I was in Bissau, a ko biriŋ a naata taa ɲiŋ naata sabati, a be Bissau, a ko moo doo naata a fo a ye faŋ, ŋa siriŋ walla ŋa ɲiŋ mooroo je tele to le de, anduŋ a ye i too fo le. A ko ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye Alieu Jobe samba yaa. Ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ Alieu Jobe taata yaa. A ko biriŋ a ye wo fo, a ka munta a la duniyaa farata le de. A maŋ a loŋ fo a be duuma, fo a be santo, kijafaroo bulu, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka ɲiŋ yitandi, a ko de, ɲinnu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko i naata complete his preparation. A ko biriŋ a la presentation o walla a la meeting ɲiŋ a ye a kumfaa. A ko waatoo de ate be silariŋ. A ko waatoo la a naata taa airport, a ko i ko ɲiŋ mu emergency le ti de. Nte lafita bo la bankoo kaŋ jaŋ meŋ mu Bissau ti. A ko waatoo la mu i naata a fo a ye ko de, niŋ a taata i bi taa fo i si Air Sénégal batu. A ko waatoo la a naata Air Sénégal batu. A ko bari biriŋ Air Sénégal naata, a naata Baboucarr Jatta aniŋ Yankuba Touray, a naata i je fintita ɲiŋ plane o kono meŋ mu Air Sénégal ti. A ko i ye a la kijafaroo lafaa le. A ko ate a faŋ, a nukunta le faŋ, a maŋ lafi ɲiŋ moolu ye a je ɲiŋ dulaa to. A ko waatoo la eventually wo koolaa, a naata bula Air Sénégal la ka taa Dakar, a ye a yitandi TRRC. A kontineta ka a yitandi biriŋ a be diyaamu Truth and Reconciliation and Reparation Commission. A ko biriŋ a futata Dakar International Airport, a ko wo benta wuraaroo le fee. A ko a naata moo doo je meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo be meeting dulaa kiliŋ ne, Bissau jee. A ko wo le naata dulaa dii a la faŋ, a be sabati la, a be laa la daameŋ, wo suutoo la. A ko the following day, wo saamoo de, a naata a la moolu call, a la musoo call Gambia jaŋ, ka a fo a ye ko de, n na moto fuloolu, walla n na vanoo meŋ be parkiriŋ suwo kono, i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i si a ke commercial vehicle ti, walla i si a bula a ye bori siloo kaŋ, a si kodoo dii ali la. Kaatu nte de, nte te naa noo la Gambia koteke, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be happen kaŋ Gambia. A ko bari wo koolaa, a la musoo naata a fo a ye NIA naata suwo kono jee le. A la moto fuloolu meŋ ye a loŋ ko i be parkiriŋ suwo kono jee, i ye wolu bee taa le ka i samba NIA headquarters, meŋ be Banjul, a fintita kibaaroolu to. A kontineta ka a yitandi, a ko mansakundaa saayiŋ de, i be kisiroolu ke kaŋ ne, i be katakuwolu ke kaŋ ne, puru a la wo motoolu la, i be laariŋ bulu jumaa le kono. A ko mansakundaa be a kisiri la ne. A ko i naata a murundi a la dookuwo la, anduŋ a la benefit, meŋ mu a ɲanta meŋ soto la dookuwo la karoo la, i ye wo bee joo le. A ko, I was in Dakar for 34 months. A ko kari 34 a be Dakar jee. A naata asylumoo dundi Dakar. Gambia, Senegal mansakundaa asylumoo dii a la. Anduŋ, biriŋ a be jee, a maŋ naa daŋ wo to. America mansakundaa fanaŋ naata a maakoyi, a ye security advisor walla security la karoo la. I naata a bondi Dakar ka a samba America bankoo kaŋ. A ko bari, Lantombong Tamba was find out. A ko de, a naata a loŋ wo suu ko koolaa la, a naata a loŋ ko Lantombong Tamba de, a niŋ i la missionoo, Bissau, aniŋ Yankuba Touray, wo le mu ka ate muta, ka a siti, ka a naa fee Gambia jaŋ, kaatu wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko former president Yahya Jammeh, a ye itelu kii wo le la. A ko koolaa la a naata a loŋ wo le mu wolu la siŋo daliiloo ti Guinée Bissau bankoo kaŋ. A ye a fo TRRC. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Standard Newspaper ko NAM counters Barrow on road funding comments. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko député meŋ bota Niamina East, Omar Ceesay, ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow a jale kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko i ka a ye wolu le fo. Meŋ be dendiŋ ka a fo faŋ ko député doolu be jee, wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a la yuruwaa project o sakontuma siloolu la karoo la, wolu ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka bala wala bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Anduŋ wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko ate la yuruwaa aniŋ bankoo la yuruwaa, i maŋ lafi wolu la ye a yitandi. I ko President Adama Barrow a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatiŋ kono a buloo be mutariŋ baake bere laa la ka bo Lower Saloum ka taa Basse ɲiŋ weekendolu kono. I ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye beroo laa wo dinkiraalu bee to ye a yitandi. I ko bari kabiriŋ a be beroo laa kaŋ, député doolu be jee a ye wolu tuumi le ka a fo wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka i ɲaa biti walantuma tawulaa yaa kaŋ. I ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a la mansakundaa la yuruwaa feeroolu, i ka lafi ka i murundi kooma walantuma ka i detendi. Wo ye a saabu faŋ naafuloolu niŋ i ye a landi ɲaatiliŋo la puru i ye soŋ a la, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka bala wala le ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na a landi teŋ ne. A ko député doolu be jee wolu mu meŋ ye a loŋ ko i lafita bankoo la. Wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lafita bankoo la, wolu meŋ lafita Gambia la, i lafita yuruwaa la. Wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu ka n na mansakundaa la dépense o, niŋ a tara nuŋ ko n suulata a la, i ka a faasaa le. Puru ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ ye yuruwaa feeroolu ɲiŋ, ŋa meŋ soto, i ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si tambi walantuma i si ke noo fanaŋ. A ko a be a fo la wo le ye Ala baraka ye a yitandi. Bari i ko a be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, Niamina East la député Omar Ceesay ko a ye a yitandi. A ko President Adama Barrow kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a misrepresent wala na misrepresenting kumoolu le meŋ ye a loŋ ko faŋ filindiri kumoolu le meŋ be dendiŋ loodulaa meŋ ye a loŋ ko député la ate ye meŋ fo wolu la kuwo to, meŋ be dendiŋ rural road project kuwo ɲiŋ na a fo. A ko bayiri niŋ i ye budget estimate jiibee, naafuloo meŋ ye a loŋ ko i be wo le hayma la, meŋ be duŋ na ate ɲiŋ kuu siifaalu kunto. A ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a table walantuma i ye a landi député buŋo ɲaatiliŋo la. Extraordinary session meŋ ye a loŋ ko wo le keta, meŋ be dendiŋ supplementary appropriation bill la, wala naafuloo meŋ ye a loŋ ko puru ka a kafundi, puru ka a je ko manankuŋolu meŋ ye a loŋ ko mansakundaa lafita ka wolu le taamandi, i si timma noo ɲaameŋ a yitandi. A ko a mu députélu kaŋ forcé wolu ti, ka a tambi ɲiŋ procédure la wala kuŋo buŋolu be laariŋ ɲaameŋ. Député buŋo ɲaatiliŋo la, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le landita jee, sakontuma naafuloo la karoo la, ka kuwo koroosi, ka a jiibee, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ documentolu la, warantuma kayitoolu ɲiŋ na, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko députélu be a je la ko a be kummaa la ka a fintindi. A ko bari wo maŋ a mean ko, warantuma wo maŋ a firiŋ ko i be balandiŋ a bulu le de, ate ye a yitandi. Omar Ceesay ye a tentendi ka a fo waatoo meŋ na, i ko a be President Barrow la kumakaŋolu ɲiŋ a be a bayi kaŋ waatoo meŋ na. A ko no member, a moo maŋ tara député buŋo to miŋ ye a loŋ ko wo le balanta ɲiŋ rural road project o ɲiŋ na, meŋ mu santoo to pour ka siloolu ke jee. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko député maŋ balaŋ a kuwo ɲiŋ na, record ye meŋ yitandi, warantuma maaboroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke kuwolu la, a maŋ wo yitandi de, ate ye a yitandi. A ko wo be ɲaama fo with due respect, buuɲaa niŋ horomoo kono, m be a fo la i ye faŋ ko reason warantuma daliiloo meŋ ye a tinna President Adama Barrow ye ɲiŋ kumakaŋo fo, a faŋo dammaa le si a dantee noo de, muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ fo a yitandi. A ko bari m be meŋ fo la ali ye, wo le National Assembly miŋ ye a loŋ ko wo le mu députélu ti, wolu mu mansa kundaa dooɲoolu le ti, niŋ i naata yiriwaa la karoo la a yitandi. A ko the executive cannot make any progress. Mansa kundaa te yiriwaa kuu wo kuu ke noo la, sakontuma president niŋ a la moolu, niŋ a tara nuŋ ko députélu maŋ tara i feeyaa kuwo ɲiŋ to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ hani a tara nuŋ ko politikoo la karoo la, maŋ tara kuu kiliŋ. Député mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i buka balaŋ bankoo ɲiŋ na yiriwaa la. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ bankoo ɲiŋ na yiriwaa kuwo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m buka balaŋ a kuwo ɲiŋ na. Bari wo le ye ntelu faŋo siyaata ɲiŋ député buŋo to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuu wo kuu meŋ mu yiriwaa ti, ka taa n na moolu kaŋ mennu ye karite fayi ntelu ye, ntelu ka soŋ wo kuwo ɲiŋ ne la nuŋ ka kontaani a la fanaŋ, Omar Ceesay ye a yitandi. Ceesay ye a tentendi ka a fo waatoo meŋ na, a ko what should President Adama do? President Adama Barrow a ɲanta ka meŋ ke, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a naata bukoo ke de, meŋ be dendiŋ ka diyaamu balaŋo la, miŋ ye a loŋ ko députélu ye wo le ke draft constitution ɲiŋ na, meŋ mu marali kitaabu kutoo ti. A ko miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow faŋo le tambita wo ɲaato, pour que députélu si balaŋ a kuwo ɲiŋ na a yitandi. A ko it was clear to the public. Jamaa ɲiŋ a ye a seedeyandi le ko President Adama Barrow ate le ye a bee mastermind, warantuma ate le tambita a kuwo bee ɲaato pour député doolu ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be balaŋ na ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ na a yitandi. A ko the draft was thrown. Draft ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le marali kitaabu kutoo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi noo kabiriŋ députélu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta a kuwo la September karoo ɲiŋ kono. Anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kambeŋo maŋ naa soto noo a kuwo ɲiŋ na a yitandi. A ko President Adama Barrow exclusive interview kacaa meŋ ye a loŋ ko a dunta a niŋ kibaari bundaa doo teema. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko niŋ a tara nuŋ ko ate faŋo be nuŋ député buŋo to, a be karite fayi la le nuŋ pour draft constitution ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tambi a yitandi. A ko the tactic of pinning members, pour ka a je ko taamandiri siloolu taa pour ka députélu ka i dooyaandi warantuma ka i detendi, pour ka a je ko i la dookuwo ɲiŋ i kana a ke noo a ɲaama. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa taama la de. Député buŋo be jee le, pour anduŋ i be jee le pour ka tu jaŋ, ka a je ko mansa kundaa kana kuwolu la naa tambi ke, anduŋ fanaŋ i la boyidaalu fanaŋ ka a yitandi i la, Omar Ceesay ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le Omar Ceesay ko a ye President Adama Barrow a jalayi kumakaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo meŋ be dendiŋ sila project kuwo la, ka a fo député doolu bi jee, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a la yiriwaa feeroo dookuwo la karoo la, i ka lafi ka a frustrate le, warantuma ka a jiki la tendi wo fannaa la. Wo fannaa la, hani saayiŋ Point newspaper le be m bulu, i ko legal support, miŋ ye a loŋ ko maakoyiroo ye meŋ soto, dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ wo West African migrantolu ti miŋ ye a loŋ ko i faata Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko hani saayiŋ i maŋ i dahaa de, November karoo, ɲiŋ karoo m be meŋ kono, a tili 18, saayiŋ i be pareeriŋ pour ka Gambia mansakundaa aniŋ Ghana mansakundaa ka i samba ECOWAS Court, miŋ ye a loŋ ko moo finduu walla n na ɲiŋ farafinduu tundoo la jaŋ, kiiti bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be Nigeria. I ko saayiŋ i pareeta i be ɲiŋ banku fuloo samba la jee. Tumoo meŋ na faŋ i ye a fo faŋ, i ko baadiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faata Gambia jaŋ, i la ɲantoo be tiɲaa la hadamayaa la karoo la. Anduŋ kuu maŋ ke jee, ɲiŋ banku fuloo bee maŋ kuu bondi jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko niŋ i ye a hakiloo baa kaŋ, July karoo 2005, meŋ taata Ghana diŋolu moo 44, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ baakuwee taalaalu le mu i ti, aniŋ moo 12 koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu bota banku doolu le kaŋ. A be wolu kono Nigeria, Senegal, Togo, Côte d'Ivoire, wolu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko de jamaa fo faŋ, musu fula be i kono, anduŋ musu kiliŋo bi jee faŋ, wo kono meŋ ta nuŋ waatoo la, biriŋ i yeemanta Gambia bankoo kaŋ jaŋ, Gambia la jiyo kono, biriŋ i be siloo kaŋ pour ka taa Europe, meŋ mu tubaaboo duu ti, a fintita kibaaroo to. Gambian national, walla Gambia diŋo doo bi jee meŋ i ka a fo a ye Lamin Tunkara, awa, ate fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko de, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi kaŋ pour ka taa ɲiŋ baakuwee la. I ko wo fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yeemanta, a jiita, a seleta, moo maŋ a loŋ hani saayiŋ a be daameŋ, a fintita kibaaroo to. Ɲiŋ migrantolu walla ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be taa kaŋ nuŋ baakuwee la, i ko moo mee moo hani bii, hani sooma, anduŋ moo kiliŋo meŋ ye a kata nuŋ fo a escape-ta walla a kanata, a taata nuŋ Senegal la, a ye a fo Senegal authority-lu ye, kuwolu bee laata ɲaameŋ, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, a be ɲiŋ na moolu ɲaato le, a be Ghana diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le banta jaŋ, aniŋ Gambia diŋo meŋ banta jaŋ, anduŋ civil society organisation, fayee kafoolu mennu be looriŋ hadamayaa ɲantoo la ɲiŋ banku fuloolu kaŋ. I ko saayiŋ de, i fanaŋ be tewo siti la le de, fo ɲiŋ banku fuloo, i se kuu fo ɲiŋ moolu to, mennu ye a loŋ ko i la dimbaalu mennu be bataariŋ saayiŋ, i la dimbaalu mennu ye a loŋ ko i banta. Ghana diŋo meŋ bi taa fo moo 44, aniŋ moo 12 koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu be banku doolu le to, West Africa jaŋ, wolu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i yeemanta hani saayiŋ, anduŋ moo maŋ a loŋ fo i jiita, fo i seleta le, a fintita kibaaroolu to. I ko despite the plea by the government, a ko tumoo meŋ na mansakundaa dulaalu ɲiŋ, i ye i la siloo dulaa yitandi 2009, ka a yitandi ko i be kisitiroo ke la le, anduŋ i be katakuwo bee ke la le puru ka ɲiŋ moolu arrest ka i samba luwaa ɲaatiliŋo la. I ko hani saayiŋ i maŋ moo je luwaa ɲaatiliŋo la. Anduŋ a ye step jamaa le taa puru ka a loŋ jumaa ɲolu le be ɲiŋ kuwo kooma. Anduŋ jamaa ye i buloo coodi faŋ jongulaalu meŋ ye a loŋ ko i taata nuŋ TRRC Gambia jaŋ. Jamaa ye i tuumi faŋ, itelu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye ɲinnu faa. Anduŋ i be taama kaŋ nuŋ meŋ na kaŋo la, wo le mu Gambia la former president Yahya Jammeh, i ye a yitandi kibaaroo to. Additionally, meŋ laata wo kaŋ, i ko five different United Nations human rights monitors. Moo luulu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko kafu luulu, meŋ ye a loŋ ko wolu bee be UN le koto, duniyaa bee le kafu baa. Wolu ka hadamayaa ɲantoo le juubee, wolu fanaŋ ye i la suuloo yitandi baake ɲiŋ mansakundaa la karoo la. Meŋ ye a loŋ ko de, i ko they lack credible investigation. I ko kisitiroo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la moolu be laale la. I ko hani saayiŋ i maŋ wo ke de, ɲiŋ banku fuloo ye i buloo coodi i la. A ko nobody should have been waited for 15 years. Moo maŋ ɲaŋ na sii la fo sanji 15, i maŋ luwaa soto, i maŋ taa tiliŋo la karoo la, anduŋ moolu ye i tooɲi, i maŋ i la tooɲaa soto noo. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko serious human rights violation. A ye hadamayaa ɲantoo tiɲaa baake le hadamadiŋolu la karoo la meŋ ye a loŋ ko wolu be baluuriŋ. A ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko de, i ko the silence and inactive from both government. Mansakundaa fuloolu la dewo, aniŋ i la simfaa taabaliyaa, puru ka ɲiŋ kuwo kisikisi, ka luwaa taamandi, a ɲanta taama la ɲaameŋ. I ko wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, impunity, meŋ mu hadamayaa ɲantoo tiɲaa ti, aniŋ tajiriyaa ɲiŋ moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le la moolu tiɲaata. Lack of transparency, luwaa, kuwolu kisikisibaliyaa puru a ye lankenemoo tarandi, kuwolu be meŋ be dendiŋ ɲiŋ moolu la disappear la, walla i la yeemaŋo Gambia kono jaŋ. Wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko i la dimbaayaalu saayiŋ teŋ de, i ye i bula agony, meŋ ye a loŋ ko tooroo aniŋ nimisoo, i ye i bula wo dammaa le kono. Wo ye a tinna faŋ, ɲiŋ moolu ko saayiŋ i te sii la de, anduŋ i be a kata la le ɲiŋ banku fuloo meŋ mu Ghana niŋ Nigeria ti, puru i ye i samba kiitiyo la, anduŋ saayiŋ i be pareeriŋ, i ye kayitoolu bee samba le ECOWAS court, meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Nigeria le, puru ɲiŋ moolu se i la ɲantoo soto, sako moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le la moolu tuta jee, meŋ ye a loŋ ko i ye i faa tilimbaliyaa kono Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ye a fintindi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Fatu Network wo le ye a safee, a ko wonder shall never end under President Barrow's leadership. Fatu Network i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Omar Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate le Niamina East la député ti, a ko a jiki la teyita baake. Loo dulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa Senelaalu la karoo la, meŋ mu President Barrow la mansakundaa ti. Ka a fo i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be faloolu le janjandi kaŋ Senelaalu teema. A ye a tara nuŋ ko tarakitoolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu taa i moolu nuŋ koomanto, a ye a yitandi. A ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ balaŋ distribution waranto janjandiroo ɲiŋ na puru ka faloo dii Senelaalu la mennu ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ i kobe. Sakonto mennu ye a loŋ ko wolu le be suulala la, a ye a yitandi. Bari a ko ɲiŋ miiroo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hakiloo te a taa noo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye tarakitoo taa moolu bulu, i ka faloo dii i la, aduŋ tarakitoo mu feŋ ne ti, masiŋ kuluŋo le miŋ ye a loŋ ko a ka senoo la fannaa la, a si yiriwaa kuu jamaa le ke noo jee, a ye a yitandi. A ko a kuwo ɲiŋ a keta wo le ti doroŋ. Tarakitoolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ Senelaalu former President Jammeh ye a dii i la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a taa nuŋ i bulu le, ka a je ko ka a waafi within the Barrow's camp, meŋ mu President Barrow la kampoo ɲiŋ walla mennu be jee, ka a waafi wolu ye ka bambu niŋ too kooma, miŋ ye a loŋ ko wo le Janneh Commission aniŋ partisan politics, miŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le be political kuu kiliŋ politikoo la karoo la, ka a waafi wolu ye, a ye a tara nuŋ ko Senelaalu la mantooroo dammaa le be wo kuwo kooma, a ye a yitandi. A ko the need of provision of heavy farm tools, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka a je ko ka jooraŋ kuluŋolu dii Senelaalu la, meŋ be i maakoyi la ka yiriwandiroo ke la senoo la fannaa la. A maŋ ke dammaa simfaa ɲaa ti puru ka a je ko ka m bondi senoo la keeɲaa to miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi subsistence farming na. Niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le ka senoo ke puru ka domoroo ke dammaa, ka taa fannaa la meŋ mu commercial agriculture ti. I si domoroo ke jee fanaŋ, i la senefeŋo fanaŋ i si a waafi noo, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si wo naasindi noo le. Bari fanaŋ a ɲanta ka semboo meŋ dii bankoo la fankoo la ka a sembentuyandi, a be wo naasindi la, niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ jooraŋ baalu meŋ je ko tarakitoolu, i ka wo taa moolu bulu i ka faloolu dii i la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ fali projectoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i be a dii la puru niŋ a tara nuŋ ko i ye a dii la puru ka Senelaalu la senoo ɲiŋ na fannaa la ka i sembentuyandi wo fannaa ɲiŋ na. A ko agriculture ɲiŋ meŋ mu senoo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tu la a ɲaama le. Omar Ceesay meŋ mu Niamina West la député ti, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ye a yitandi ɲiŋ dulaa to, hani saayiŋ Point newspaper bala, ko Senegal i be i buloo coodi kaŋ kuluntiyolu le la, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka toxins walla ɲiŋ chemicalolu samba baa kono ka i samba. Waati nafaŋ, i ko kuuraŋo doo fintita Senegal saayiŋ teŋ de, moo maŋ a kunnaa feɲe loŋ. Anduŋ a ye jikilatee baa le wuluu Senegal bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, a fintita kibaaroolu to. It has affected nearly 700 people. I ko meŋ bi taa fo moo 700, ɲiŋ kaabakuwo ye wolu le muta, kuuraŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a kunnaa feɲe loŋ. Anduŋ tumoo meŋ na Senegal be bataariŋ baake COVID-19 la meŋ mu coronavirus ti, i ko kuuraŋ doo fele meŋ ye a loŋ ko a fintita Senegal saayiŋ teŋ. Anduŋ kuuraŋo ɲiŋ moo ye a loŋ ko moo maŋ a kunnaa feɲe loŋ Senegal bankoo kaŋ. A ye niikuyaa baa tarandi Senegal saayiŋ teŋ aniŋ jaahaloo. I ko the mysterious meteorological type. I ko ɲiŋ kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko de, a ka daalu le muta aniŋ dulaa koteŋo to bankoo moolu baloo bala. Anduŋ a ka cubutee maalu le katara moolu baloo bala, i buloolu bala, i la lipsoolu meŋ mu i daaturoolu ti, aniŋ i la private part meŋ mu i ŋayiboolu ti, a ka tara wolu bee la. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a cubutee maa le katara jee. Anduŋ woto i niyaa fanaŋ, i ka tu jiyo bondi la doroŋ. I ko ɲiŋ keta kuuraŋ furanti meŋ ye a loŋ ko a naata moolu jaahali, meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a kunna feŋ loŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko biriŋ i be a fo la Seneweb, wo keta kibaari bundaa doo ti meŋ be Senegal. I ko Mamadou Diouf Thioune, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be High Council for Territorial Collectiveness. Ate keta dinkiraa ti meŋ ye a loŋ ko de, i ka jubeeroo ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋo la sabatoo, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a saabu. I be diyaamu kaŋ tumoo meŋ na, a ko de, ate ye a buloo toori ɲiŋ fishing fonkoolu le la, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara baa kono, kunoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ chemicalolu yorondi. A ko i ye a loŋ ko de, ɲiŋ kuuraŋo a si ke noo a be bo la wolu le bala. A ko bari tooɲaa, i maŋ a sabatindi foloo, ka bo ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa meŋ mu scientific approved ti. A ko bari i ye a loŋ ko de, ɲiŋ chemicaloo meŋ ye a loŋ ko moolu ka a yorondi baa kono teŋ, a si ke noo ɲiŋ kuuraŋo bota wolu le to, biriŋ a be diyaamu la. A ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ jee, a ye jaahali baa yitandi baa duŋ, i la skin meŋ mu moolu baloo ti, a ka batandi baake le, aduŋ a ka taamanseeroo le ke jee, meŋ ye a loŋ ko moo buka a kunna feŋ loŋ, a bee ka ke cubutewolu le ti, anduŋ hani i la private part meŋ mu i ŋayiboolu ti faŋ, ɲiŋ cubutelu ka futa jee le, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jaahaloo warata baake. I ko the fishermen who are exposed, ɲiŋ yeemutalaalu meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ de, wolu le ɲiŋ kuuraŋo soto. I ko i be bataa baa le kono and difficulty, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye i tilaa a la. Bari i maŋ a loŋ kuuraŋo ɲiŋ, muŋ ne ye a saabu, walla muŋ ne mu a daliiloo ti. A kuuraŋo ɲiŋ bota mintoo le. Wo ye a tinna faŋ moo jamaa be jaahaloo kono Senegal bankoo kaŋ jee. Biriŋ ɲiŋ kuuraŋo fintita, i ye a fintindi Point newspaper la bii. Haa, hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Fafa Sanyang, miŋ ye a loŋ ko a be NPP la, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo lem parti doolu bi jee. A be kono GDC fintita naŋ ne ka balaŋ NPP la kumakaŋolu la. Ka a fo moo 500, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ka futa i ma. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i taata bere laa la nuŋ Upper Sallah. N naata nuŋ ko, walantuma, Jane Sanjal. Niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Fafa. Hello. Hello, salaam alaikum. Wa alaikum salam. We are live, King FM Radio 94.7. A ka munta kunuŋ MC Cham Junior, miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Democratic Congress, a diyaamuta le ka balaŋ kumakaŋolu la miŋ ye a loŋ ko NPP ye wolu le fo. Ka a fo faŋ moo 500, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ka futa i ma, ka bo wo maafaŋo ɲiŋ na meŋ mu CRR ti. Kabiriŋ ɲiŋ kibaaroo, fo ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be sondiŋ ne, anduŋ i be laariŋ ne fanaŋ ko moo 500 wolu le ka futa NPP ma? A baraka baake Jara, n be King FM bee kontoŋ na, n be radio executive o bee kontoŋ na. Niŋ i ye a jiibee MC Cham ɲolu, saayiŋ teŋ moo si a fo GDC be jomoliŋ ne. Figure-olu ye a yitandi le, 2018 aniŋ 2020, this by-election ye a yitandi le ko, fo moolu be GDC le baŋ, fo moolu bota GDC le. Ok. Niŋ i ye 2018 jiibee, 2016 presidential election o jiibee, Mama Kandeh ye meŋ soto in Nyamina West. That is 1,526. Ok. So, bari ntolu la ɲiŋ Dram Sow, meŋ ye a loŋ ko by-election o keta jee. Partiyo meŋ ye a loŋ a maŋ lonki foloo. A ye meŋ soto jee, wo le 1,716. Ok. Wo ye Mama Kandeh faŋo daŋ ne presidential election results. A ye Mama Kandeh la député o daŋ 2017 results, a ye meŋ soto jee. Bari Fafa, moo doolu bi jee, i ye a fo i ko wodulaa ɲiŋ to wo maŋ ke NPP dammaa la victory ti. Bayiri i ko parti naani fo luulu, wolu le ye ali bambu wodulaa ɲiŋ to, wo le ye a tinna ali ye wo soto nuŋ. Ok, Jara, n be kuma kiliŋ fo le, Gambia jaŋ. Dulaa doolu be jee, wo le ka ke sitting president la stronghold le ti. Bii niŋ i naata a jiibee Nyamina West be wolu le kono. Ok. Dulaa doolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Ceri Jarka be tara wolu le kono. NRP la taroo kaŋ, tooɲaa la, a ye semboo doo dii NPP la le. Baa niŋ i ye a moyi coalition o daa wo daa la niŋ fo doolu si, a naata ke kate ke settandi niŋ a ye wo dii i la, a ye semboo le dii i la. Bari bii bii laaloo, National People's Party, bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ye a jiibee Gambia jaŋ, a taata fo saatee 1000, doolu ko 800, doolu ko saatee 500 niŋ feŋ. Saatee te jee, meŋ ye a loŋ ko n si a fo 90% NPP ye chairmanoo soto jee le aniŋ a la executive olu. Parti te ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko moo si a fo ko a ye 60% soto, soto all over the Gambia. It's only the NPP meŋ ye wo soto. So, wo ye a yitandi le ko National People's Party. Niŋ i naata a jiibee, both Ceri Jarga aniŋ Nyamina West, baa ntolu ye n faŋ test wo dulaa ne. Parce que meŋ ye a loŋ maŋ loki fo, wo le mu ntolu la first election o to, bari n na meŋ soto jee. Even the last councillors and the last MP, i maŋ wo soto jee. So, wo party, a ka munta ɲiŋ tasawuŋo miŋ ye a loŋ ko wo le keta moolu ko miŋ ye a loŋ ko wolu bota GDC ka naa naŋ NPP. Moo jamaalu bi jee ko a maŋ ke chairmanoo faŋ wo le sawunta, bari a la deputy miŋ ye a loŋ ko a active politikoo kono wo le sawunta ka taa NPP. Moo doolu ko ali ye 50, ali ye wo le miss ka a fo 500. Fo hani bii 500 ali ye wo le maintain? Meŋ be GDC to bii, niŋ i be GDC misaali la Gambia. A ka munta le saayiŋ NPP ye i sindi pusi-pusoo le kono, niŋ i maŋ i pusi i ti taa. GDC tiɲaata le. Parti te ɲiŋ bankuŋ kaŋ bii, parti te jaŋ. NPP mu parti kutoo ti, bari political party to niŋ i ye a loo, moolu le ka ko for different party i ye naa jee niŋ i ko i semboo ye wara. Okay. Because niŋ i be party loo la, moolu be party doolu le to. Nte meŋ ka diyaamu, n tarata nuŋ party doo le to. Meŋ bota GDC naata NPP, janniŋ i ka taa GDC, tarata nuŋ party doolu le to. Okay. So why is Mama in Gambia politics? Bari party meŋ ye a loŋ i be i faŋ kumandi la party baalu le jaŋ, comme GDC ɲoŋ, noolu si duŋ puspusoo kono, UDP noolu lanjuuru le. Wolu be taama la le, taama tariyaa la. So, APRC ɲoŋ. So a ka munta saayiŋ teŋ, i be a fo kaŋ ne support base meŋ be NPP bulu, wo ye ɲiŋ party doolu ɲiŋ a ye outweigh le, wala ntuma a semboo wara baake le? NPP is the biggest political party in the Gambia. Bii, niŋ i be a misaali la aniŋ political party wolu. Bari Baba, it is not too early to say that. Ka tambi niŋ karte fayi fula la, i ye muŋ yardstick le use ka a loŋ ko NPP is the biggest political party in the Gambia? Bii niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ by-election wo yitandi le. Anduŋ, ali maŋ tanka laa la, niŋ n na another by-election soto, i te Jarra Foundation la wo le to. N ko dulaa te jaŋ, Gambia jaŋ bii. Meŋ ye a loŋ ko, because ntolu meŋ ka futa moolu ma, n loŋ ne they are from other parties. Ntolu bota party meŋ to, n be moolu bondi kaŋ wo party kono le suutoo tili. Mennu bota GDC, i be moolu bondi kaŋ GDC le suutoo tili. Mennu bota APRC, i be moolu bondi kaŋ APRC le suutoo tili. Mennu bota NRP, i be moolu bondi kaŋ NRP le suutoo tili. Mennu bota GMC. Party wo party be bankuŋ ka a loŋ ko moolu le bota jee meŋ naata NPP, ɲolu la fluster tu jee de ka moolu bondi. Bari wala i ka a fo ɲaameŋ niŋ kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, wo party miŋ ye a loŋ ko moolu ka bo wolu le kono, wala i ye a miira janniŋ 2021 feŋ be tu la wolu bulu wala? 2021 a si ke naa be ke la, n be a loŋ yaamari sindoo le ti. Bari janniŋ 2021, n ye a fo ko a ye a yirika. Bari 2017, President Barrow popularity in 2018, 2019, aniŋ 2020. Bii, niŋ i naata UDP to bii, niŋ i taata Kerr Jarga, because n na loota jee le, Momodou Sillah in 2018, a ye 500 vote le soto. Bari biriŋ futuwo banta President Barrow niŋ UDP teema, a ye 256 le soto. Wo ye a yitandi le ko, that 500, moo jelu le bota jee? Moo 243. So futuwo biriŋ a banta, diŋolu talaata le. Hani bii diŋolu be talaa kaŋ. A baraka baake, futuwo kabiriŋ a banta diŋolu talaata le, hani bii diŋolu be talaa kaŋ ne. Fafa Sanyang NPP, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. N si kibaari labaŋo dundi miŋ ye a loŋ ko wo mu mansakundaa la kibaaroolu ti janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko n be finti la studio ɲiŋ kono, n si last story ɲiŋ ko dundi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko mansakundaa, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye tomboŋ ne walantuma, i ye haymaroo ke i la taamandiroolu be taa kaŋ ɲaameŋ, feŋ jamaalu bi jee, i ko mu mansakundaa keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be santo, dinkiraa jamaalu bi jee, ka wo kibaaroo dundi doroŋ janniŋ ka kibaaroo la kaŋ na last story dundi doroŋ, i ko ma kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota naŋ State House. I ko His Excellency President Adama Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a brief walantuma i ye kuwolu yitandi a la. A la mansakundaa la taamandiroolu ɲiŋ i be laariŋ ɲaadii le aniŋ saayiŋ teŋ kuwolu be ɲaameŋ. I ka meŋ kumandi Millennium Challenge Corporation na agency la miŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ financial report la 2020. I ye a yitandi ko mansakundaa ɲiŋ fiscal year, wo le mansakundaa ɲiŋ na taamandiroolu saŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita aniŋ ka naa bula saŋo miŋ ye a loŋ ko wo le kono. Ɲiŋ 2021 saŋo, i ye a yitandi faŋ ko mansakundaa la taamandiroolu ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be laakuuriŋ ne, anduŋ a be keekuuriŋ ne fanaŋ. Niŋ i naata naŋ ka maraloo ke corruption na, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le moolu la ɲantoo ka a maintain walantuma ka a tarandi bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko President Adama Barrow la mansakundaa, i keta mansakundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i be a advance kaŋ ne walantuma i be a lafandi kaŋ baake. Niŋ i naata ate ɲiŋ mansa policy miŋ ye a loŋ ko wo le good policy ti. Marali ɲaa kendoo miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Aniŋ fanaŋ rule of law miŋ ye a loŋ ko wo le luwaa la maraloo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Fiscal year 2021, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ bankoo la fankoo fanaŋ na 2021 saŋo. A bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a je credit. Walantuma i ye mansakundaa ɲiŋ hayma 100 wo 100 siidulaa 82. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ i naata mansakundaa la effectiveness la, i la bambaŋo aniŋ fanaŋ ka maraloo ke nakaree niŋ tapaleyaa la, aniŋ luwaa la maraloo bankoo ɲiŋ kaŋ, 100 wo 100 siidulaa 92 i ye mansakundaa landi wo le to, i ye a yitandi. I ko hani a tara nuŋ ko coronavirus keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiŋ kaŋ. Mansakundaa i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye katakuwo ke baake ka a je ko dindiŋolu la jaati kendeyaa. Wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tankandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Aniŋ fanaŋ ka a je ko dindiŋolu ye i la karaŋo baŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a saabu fo wo fannaa fuloolu la, mansakundaa i ko 100 wo 100 siidulaa 67, siidulaa 68 respectively, wo dulaa fuloolu ɲiŋ to i ye wolu le dii le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ President Adama Barrow la mansakundaa, inflation wo le meŋ mu feŋolu daa la kafoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a be laariŋ daameŋ wo le 7.1 ti. Niŋ i ye a jiibee i ko a ɲanta tara la daameŋ, wo le to a lafaa la na tamboo, wo mu siidulaa 15 le ti. Bari saayiŋ teŋ a be siidulaa 7.1. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be wo le to, i ye a yitandi. Anduŋ wo ye yitandiroo ke le ka a fo ko, a ko ɲiŋ a ɲaaboo warata baake, ate ɲiŋ trade policy environment. Niŋ i naata julayaa niŋ safaaroo la fannaa la, saratoolu meŋ be laariŋ jee itelu ye a yitandi. I ko 100 wo 100 siidulaa 72, ate ɲiŋ regulation tuma saratoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ quality environment scoring. Niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ environment tuma dandaŋolu la karoo la, wo fannaalu ɲiŋ na 100 wo 100 siidulaa 63 i ye a yitandi. I ko a ye meŋ yitandi wo le mansakundaa la commitment walantuma i la wakiiloo. puru ka a je faŋ ko alhawaya le, meŋ ye a loŋ ko a be moolu munafaŋ na baake, julayaa niŋ safaaroo la fannaa la, i ye a yitandi. I ko a be react kaŋ walanto a be diyaamu kaŋ ɲiŋ kuwo la waatoo meŋ na, President Adama Barrow, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko civil servant olu, mennu mu mansakundaa la dookuwolu ti, a ko i hanaatata nuŋ ko, ate ɲiŋ challenge-olu be laariŋ ali kunna to la, ali mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko ali ye a kata nuŋ baake, ka a je ko ka ɲiŋ ɲoŋ dookuu kendoo ke. Wo ɲaama faŋ m be ali wakiilindi la, ka a fo ali ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ɲiŋ fannaa siifaalu la, ali la dookuwolu la sartoolu be laariŋ meŋ kaŋ, ali ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali ye wolu taamandi baake, i ye a yitandi. Kamta ɲiŋ bota naŋ daameŋ wo leŋ State House ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le be a janjandi kaŋ press release le. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7, meŋ be naŋ kibaaroo dii kaŋ la, wo le Ibrahima Jallow, Lamin Sanyang. Programme o ɲiŋ.